Ҫӗнтерӳ кунӗнче Шупашкарта тепӗр палӑк уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫурҫӗр Кавказра пуҫне хунӑ чӑваш каччисене халаллӗҫ ӑна. Строительство мӗнле пынипе Юрий Попов спикер паллашрӗ. Палӑк хатӗр тесен те юрать. Афган вӑрҫине хутшӑннисене халалласа лартнӑ монумент ҫумӗнче виҫӗ стела вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Унта паттӑрсен ячӗсене ҫырнӑ мемориал плити ҫеҫ ҫитмест. Таблицӑсене ҫырса хушамачӗсене хӑҫан ҫуралнӑ, хӑҫан вилнисене ҫырса палӑртнӑ. Халь тӑрса юлнӑ ҫавсене памятник ҫине тунӑ ҫӗрте ҫакса хумашкӑн кӑна. Ҫавӑнпа та тӑххӑрмӗш майччен эп шанатӑп ҫак памятнике уҫасса. Палӑк ҫинче 150 ҫын хушамачӗ пулӗ. Кашнин ятне, ҫар званине тата пурӑннӑ ҫулсене тӗрӗс палӑртмалла. Ҫавӑнпа та гравировка тӑвакансем ветерансемпе, салтак амӑшӗсемпе пӗрмай канашлаҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла шӑпах ывӑлӗсене ҫухатнӑ амӑшӗсем парламент спикерне ҫакӑн пек палӑк тума сӗннӗ те. Хальлӗхе ӑна кивҫенле тӑваҫҫӗ. Пулӑшас текенсем укҫа-тенкӗ куҫарса пама пултараҫҫӗ. Банкри счета эсир халӗ экрансем ҫинче куратӑр.